Manera ta konosí, esaki a wòrdu desmantelá algun tempu pasá, ta wardá den e gebou. Nos a atrobe inkurí basta gastu pa por a hasi esaki na un forma responsabel, ku un kompania ku hopi eksperiensia den refineria, ku tin e inventario di henter e ekipo aki di loke nos tin einanan. I naturalmente den e tratamentu awe di e lei tambe nos lo por diskutí esaki pa manera ku tabata e intenshon ku 15 aña pasá, segun mi, pa traspasá esaki pa Selimar, pa Selimar na nan turno por atendé kiko ta bai hasi ku e resto, si ta bai us'é komo scrap, tin parti di dje ku por wòrdu bon usá pa por crush i redusí sushi for di dje. E realidat ta ku gobièrnu te dia djawe e ta kai bou di gobièrnu, e ta responsabilidat di gobièrnu, pero gobièrnu ningun di su departamentonan, ni DOW ni dip, ningun di nan a karga responsabilidat nunka p'e, semper ta Selimar. Jammer genoeg, meskos ku e traspaso di loke ta trata vastgoednan, edifisio, etc. Di Selimar, ku tambe mester a wòrdu reglá for di aña 2005, no a wòrdu reglá. Awe nos lo bin ku nota di kambio tambe, kaminda ku nos ta ekstendé e periodo ei, pasobra e tempu ei, den 3 luna di tempu, mester a perkurá pa e traspaso di e propiedatnan sosodé pa Selimar, nunka el a sosodé mediante landsbesluit, i awe nos ta ekstendé e periodo ei pa nos por formalisá for once and for all tur loke ta trata e vastgoed di e rollend materialnan ku in the meantime tur hasta awor bendí kaba for di e tempu aya, no ta eksistí mas na e momentonan aki, pero pa nos por formalisá, pa e empresa por lanta para riba un pia fuerte, manera mi a bisa, i stòp di ta e departamento, instansia di yu sin mama aki i bira un kompania estatal ku por para fuerte riba su propio pia. I esei ta loke ta bai sosodé e ora pa loke ta trata edifisio, e planta di Bolden i Lawson, Lawson ku tabata tin einan.